Uani sapaatip akunnerani illermi sammisagut sammisat assigiinngitsut arlaqaalupput. Taakku eqikkarlugit maanna isiginnaarneqarsinnaapput. Siullermik tassa Allan apererusuppakka. Kalaaleqaterput nukittoorsuanngorpoq. Arfininngormat tassa oqaatigineqarsinnaavoq kunngeqarfimmi nukitsinerpaanngorpoq. Qanoq misigisimavit? Nuann', ingasak, kannarpaat, tanngassimaarnarpoq, pallatsinnaaq, kalaallisuulluunniit tuuleriilluunniit. Pikkunartigisumik arfininngormat ingerlavoq. Assut kivitsinera taanna angunigaarput angullugulu taava kivimmagu tupaallannarluni saniatigut, ja, killitsinartorujussuuvoq. Taavalu nalunagu qaangerlugu kunngeqarfimmi taakku oqimaassutit. Allan, tassa arfininngormat peqataapput, peqataasaqarpoq Uummannamiit, Ilulissaniit. Ja. Nuummiillu. Takorloorsinnaasarput aappaa immaqa aamma Qaqortoq. Suna ilaasinnaappat immaqa? Ja, tassa uani, qanoruna, una arfininngormat iluatserujussuaratsigu torrallallugu taama KNR torrallaarsuataarpoq uanga naggataatitsinni. Torrallariaratsigu allisarsinnaallugu taavalu aamma una Kimmipajuk 401 kilo kivimmagu kajumissaarnertut peqqussutillit tassuuna siuariartortinnissaanut. Imannak eqqarsarpugut aappaagu allisarlugu angunniuteqqaarlugit taava aatsaat unammersuartut. Taava uani qallunaat unammeqatitta piginnittuat Savalimmiugami. Aappaagu ima eqqarsarpugut Kalaallit Nunaat, Qallunaat Nunaat, Savalimmiullu unammilluta. Taava unamminnginnitsinni taava angunniuteqqaarluta, taamaalilluta taava Qaqortoq, Sisimiut, Aasiaat, Ilulissat tamakku. Qanoq soqutigineqartigiva una timersuut? Nuannequtaa una, nuannerami, aamma una arfininngormat takutippaa pissanganarulooramik, naligiillutik assigiinngitsunik taava tassuunaatigut aamma assersuutigalugu una kalaalersuarput Kimmi kivitseriarmat sanilliussinnaarujussuarami nunarsuarititsinnut. Taava isiginnaartut amerlaruloorsimapput malinnaasullu aamma pissangaannaavikkami. Taava uagut Facebookitsinni 26.000-it alakkaasimapput taanna unammersuartitsinitsinni. Taava TV-kkut, YouTubekkut massakkut aamma uani Qallunaat Nunaanni, Tuluit Nunaanni oqaluuseraasigut, YouTubekkut allaaseralugu massakkut una Kimmip kivitarsua Kalaallit Nunaat unammersuartitsinerput. Allan, naatsukullammik una akisinnaavit kivittaarisarneq timersuutaava immaqa inooriaasiua? Marloqiusaapput. Kisianni uani silarsuarmiutut soorlu Kimmip tassunga nuunniaraanni inooriaasitut massakkut ingerlappaa peqqutigalugu tvangsfoder, neriinnaavittariaqarami ilaaniaruni tappikani. Taavalu Kimmi allakkajaavoq taama oqaannaraanni kisianni timersuutaavoq inuit tamatta assigiinngitsuugatta. Taavalu tassuunaatigut immikkuukajaartumik imminut unammilleqattaaginnaavilluni ila. Allat soorlu holdikkaarluni unammilleq kisianni una individuelt aamma piumaffigineq tassuunaatigut alloriarneq nuannersittaramiuk. Yes, tassa ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Arfininngormat Greenland's Strongest tassa nukittuneqqusaaneq Inussivimmi ingerlanneqarpoq. Aallakaatitamit atagu takusaqalaariarta. Ukioq manna timersornermi unammersuarneq kommuneqarfiit naalagaaffeqatigiinnermilu killeqarfiit akimorlugit pisut kisiartariallagaat aallartikkaluttuarpoq. Greenland's Strongest 2020 nunatsinni nukittuneqqusaanneq Nuummi Inussivimmi Ilulissani Københavnimilu aallartilluinnalerpoq, malinnaalluarisi. Kisianni uani aallarteriarta, uani aamma Kalaallit Nunaanni nukittunerpaaq ukiut pingajussaat massakkut sisamassaat tigoqqinniarpaat anersagut tunniullugu. Uani aamma nukittuffimmini 401 kilo misilinniarpaa. Isumaqarpoq Qallunaat Nunaanni nukittuneqqusaartuni DFSA-mi forbundimi rekordiat 400-uvoq. Isumaqarpoq 401 kivikkuniuk qaangissavagut taavalu silarsuarmioqatigut naligiilerlugit. Tassa naalagaaffeqatigiinnermi rekordileriartoqalivippoq. Tassa ilumoorputit. Ila Qallunaat Nunaanni DFSA-mi forbundianni 400 kilo rekorderivaat. Una Kimmip 401 kilo kivikkuniuk qaangilaarlugulu naqissusissavaa kalaallit nakuunerusut. Oqaluttuarisaanermi, Kalaallit Nunaat oqaluttuarisaanermi siullerpaarpaarpaamik. Kim Ujarak, Kaassassuk, 401 kilo. Iluatsikkunik nilliaruloruluussaagut. Ila? Assilisarpiuk? Assilisarpiuk? Assiliutaa. 400 kilo! Hey! Nunarsuarmi maani tikittalissapput! Unammiarlutik! Akeрассаат! 400 kilo! Tangassimaarna! Kalaallit! Tak, tak! Nuatakujo. Ilanngupput. Maanga tikittalissapput kalaallit unammiarlutik. Takulaariarsiuk. Tak, tak. Tangassimaarnaq. Torialermat asserooqataavit. Ja. Mikko Nissiagaarpaassa. Nuan. Torrak. Tassalu aajuna naalagaaffeqatigiinnermi oqimaannerpaamik kivitsinikuugaluarlersoq 401 kilomik Kim Ujarak Lorentzen massakkoqqinnaaq qanoq misigisimavit? Nuanneqaaq, aallartikkattali nuannaalerpunga taamaasillunga uani Lokkimi ajugaariarama tassa sinneri naammassiinnarpakka taamaasillunga unammissutit tamarmik ajugaallugit. Oqimaassuseq taanna kingulleq kileriartussanngorakku qanoq eqqarsarpa? Tassa misigivunga ullumikkut iserama maanga tassa kivittussanngorlugu. Taamaattumik upperigalugu iluatsillugu aamma. Aamma ilaquttavit tapersersorlutit maani najuullutik illersoriartorpaatsit taakku uuma aqqutaani qanoq pingaaruteqartigisimappat? Pingaaruteqarnerpaapput ingammik nuliannguara meeqqakkalu aamma. Tapersersortuaraminnga. Pilluarissuarit. Qujanaq. Tassa una paaserusunnarpoq Danmarkimi 400 kilomik kivitsinikoq. Aap. Kalaaleq 401 kilomik kivitsinikoq. Qaqugummik taakku marluullutik naapikkimaarpat? Tassa uani qaaqqugaluarparput, Qallunaat Nunaanni nukittunerpaaq. Mikillarit tassani, qanoruna, suliffiata akuerinnginnamiuk weekendinut sulisarnani. Taava uani, qanoruna, ilaanngitsoorpoq ajoraluartumik. Uani takussagaluarpoq, uani unammissagaluarpoq qanittuararsuullutik aamma. Siorna Kimmi trinngorami. Taava taamaat una nummer to-isoq pointimik marluinnarnik nikingassutissaqarlutik. Uani aappaa nummer to-isoq seeqquliarnikuugami. Taava Kimmi taamaallaat tassa taanna qallunaat nakuartaa kisimik unammisinnaalerlugu naligiissaarlugu tassani. Ilumoortumik pissanganaruloruluussagaluarpoq aamma, uani aamma kivitsinerani takutippaa immaqa ajugaasimassagaluarpoq. Ingasannerusimassagaluarporluunniit ilaa. Tassa Kimmip matoq nunartinni matoq ammarpaa. Suu, tassa oqarfigigakku una, qangali una kivikkukku matorpassuit ammartussaapput, takussaammat periarfissat assigiinngitsullu. Attavigineqareerporlu assigiinngitsuninngaanniit, neqeroorfigineqarluni assigiinngitsunik aamma reklamerfigineqarluni, ja, periarfissat ammaramik tassanngaanniit. Tassa Kimmip nammineq aamma uani ilanngutassiami oqaatigivaa tapersersorneqarnissaq pingaartorujussuuvoq. Suu. Qanoruna taanna tapersersorneqarnissaq illit nammineq takusinnaasat malillugu? Uani Kimmi ineriartortipparput, takugatsigu piumassuseqartaralugu una imminut piumaffigisarami. Una angorusuppara, taanna angoriartigu. Taava una anguniarput, angusaqattaaratsigu, iluatseqattaarlugu, aamma takutitsilluaqattaarluni. Taava tassuunaatigut tapersersorneqarnera aamma ajornannginnerulerami, ingerlaqqissalluta tassuunaatigut. Taava massakkut siuariartuinnavikkami, massakkut 27 ikioqarpoq, 28-27. Taava tassuunaatigut aatsaat oqartarput strongmanit 35 missaani aatsaat toppertartut. Taava suli uani periarfissaqarami nukittugami assut. Så periarfissaq ulikkaarpoq, taamaattumik tapersersorlugu aamma neriuppunga kalaaleqatit tapersersorlugu Taava nunarsuarmioqatitta oqarnittut salliuteqattaarsinnaallugu sanilliussinnaalluta tikittalertillugu. Allan, suli piukkunnarteqarpugut. Ja. Kingullertuppajaartut apeqqutigilerpara. Suu, una soorlu takuuk, taatsiaq assersuutigiinnarlugu taatsiaq 99,7 kilo, taava uani 320 kilo kivikkaa, oqimaassutsini pingasori sinnerlugu. Kimi aallarteqqaarami aamma 100 kiluulluni, 300 kilo kivippaa, taava taatsiaq qaffaqqilaarluni, ila oqimaassutsimi kivitsinnerulaarluni. Taava aamma taakkua inuusuttut marluk aamma takutitseruloorlugu ajugaallutillu sanilliukkaanni uku qallunaaninngaanniit, unammeqatitsinninngaanniit. Suu, amerlasoorpassuupput. Taamaallaat kaammattorlugit tapersersorlugit, ja, taakku ineriartortillugu aasiit illoqarfiit allat aamma ilaatillugit anguniutillugit. Una ajornannginnerani tassa aamma fjernsynikkut taamaalisinnaaleratta ila tikittariaqarnatik, taava taamaallaat anguniutsisinnaalluta. Kalaaleq siulleq 1960-ikkut naalernerani USA-mi AFS-erpoq. AFS-ertorlu siulleq tassaalluni Marianne Jensen. AFS tassaavoq nunagisaq qimallugu nunami allami angajoqqaarsiaqarluni atuaatigaluni najugaqarneq. AFS naalisagaavoq American Ambulance Field Servicemit. AFS pilersinneqarpoq ambulancertartunit sorsunnersuup siulliup ingerlanerani. AFS nunarsuaq tamakkerlugu maanna immikkoortortaqarfeqarpoq nunanit 50-init amerlanerusunit. Ukiuni 60-ini AFS nunatsinni piusimavoq. Ukiut 60-it maaniinngaat illit kisiat Nanna, illit Portugalimi AFS-eqqammivutit, sooruna AFS-erpit? Folkeskole naammassillugu G-ordniannginnama arlaannik allamisorusukkama. Taava efterskolersinnaagaluarpunga kisianni Danmarki qasseriarlunga takoreerpara. Taavalu qallunaatut nalunngitsuuvunga. Taava imminut unammillerusullunga AFS-erpunga. AFS qanga soqutigilerpit? Aniga AFS-ermali 2012-imiinnguatsiarpoq pilerinikuuara aallarusullunga. Tassa nuna Portugal qinerpat, sooruna Portugal qinerpit? Spania qineqqaaraluarakku kisianni inissaarummat, taava qinigassinneqarama Italia, Portugal, Chilelu. Taava angajoqqaakka Portugalimeereeramik oqaluttuarigamikku nuna kusanartoq, inuit pitsaasut, misissuilerlugulu pilerigilerakku toqqarpara. Tassa AFS-ernialeravit qanoq piareersarpit? Pappilissat immersugassarpassuit immersorpagut, atuarfimminngaanniillu atsiugassarpassuit, fondinillu ansøgerluta, taavalu poortuinersuaq tamakkuninngalu. Aap, tassa AFS sammingaatiassavarput. Tassa AFS-ernikut marlulissat Sisimiormiut suleqatitta Ole Petersenip apersorai atagu takusaqarfigilaariartigit. AFS-ernikuuvunga Italiami, Italia qeqertaani Sardiniami atilik. Uanga Brasiliami Lagartomi AFS-erpunga. Marlulissat Camilla aamma Gerti AFS-i aqqutigalugu 2015-imiit ukiigamik oqaatsinik allanik ilikkagaqarusussimapput. Camilla Europap kujataani, Gertilu Amerikami kujallermi imminnut 7425 kilometerit sinnerlugit ungasitsigalutik. Nuannarisarigakku assut oqaatsit assigiinngitsorpassuit, soorlu amerlasuunik ilikkagaqarusullunga. Kalaallisuinnaq ila oqalunneq ajoratta nunarsuaq oqaatsinik amerlasuunik imaqaqimmat taava ilikkarusullugit annertunerulaartut assigiinngitsut. Uanga siunertarineruara misigisassarsiornissaq. Nunat tikitanni misigisassarsiorneq, nuannaarneq. Taava soorunami oqaatsit ilinniarnissaat kulturilu aamma siunertarivakka. Nunami ukiiffigisaminni oqaaserineqartut saniatigut allamiut oqaasii aamma ilikkarsimavaat. Qallunaatut tuluttut italiarmiutullu. Immannguarlu spanskisut. Qallunaatut tuluttut portugisut. Taava savalimmiormiutut aamma oqallaarsinnaavunga. Allamiut oqaasiinik pikkorinnerulerusullutik nunami allami ukiiniartut qinnuteqaataat Namminersorlutik Oqartussanit suliarineqartarput. Aningaasatigullu tapiiffigineqarnissamut qinnuteqarfiusinnaasut arlaliupput, soorlu AFS-imut EF-imullu. 2019-imiit 2020-mut nunani allaniinniarlutik AFS aqqutigalugu akuerineqartut 26-upput, EF-ilu aqqutigalugu marluk. Covid-19-ili pissutigalugu 2020-miit 2021-mut aallaqqarusullutik qinnuteqartut ikittuinnaasimapput, soorlu AFS-erusuttut aqqaniliinnanngorsimallutik. Angajoqqaarsiakka taakani. Nuna tikitartik oqaatsitigut allarpassuartigullu ilikkagaqarfigissagunikku tunuarsimaaratik akuliusimalluartarnissartik pingaaruteqarsimasoq marlulissat oqarput. Taava ilikkanngikkukku oqaloqatigisinnaannginnakkit. Taava nuannisarnerit appasinnerussaaq soorunami ilikkanngikkukku. Soorunami tuluttoorsinnaaguit tuluttoorsinnaappata akuukutsoorsinnaagaluarputit. Kisianni oqaasii ilinniakkit kammattaartornarneruvoq, misigissuseq nuannernerujussuuvoq oqaasii ilikkarlugit. Ammanerullutit, ilakkuminarlutit, oqaluukkuminarlutit, ila matoqqagaanni sooq suna angussagatsigu ilikkagaqarnissamut una angalasugut sooq taamatut. Ukiiffigisaminni misigisarpassuaqarsimapput. Camilla ilaqutarsiamini ullaakkorsioqqaalerami cornflakesitulersoq arnarsiaata immummik skålimut tunisimavaa. Taava skåli tigoriarlugu ingerlagami. Sunaaffa uunnakkiartoraa. Uangalu eqqumiigalugu assut. Sunaaffa immut uunnattaraat ullaakkorsioraangamik. Uangalu immut nillertut mamarinerullugu oqarama eqqumiilliorlutik. Tassa puiunngisaannagara uanga taanna. Gerti AFS-ertullu allat sumiiffimminni Brasiliamiunut unammillutik arsaattarsimaqaat tallimakkaarlutik iligiiaarlutik. Uanga kalaaleq norskeq, Thailandimioq, Malaysiamioq, Brasiliamioq. Internationaliulluta. Unamminermik ilaanni Brasiliamiut pikkorissortaasa ilaat qinngarnalaartuminngooq isertitsigajooq, taamaalluni annersittoorsimavaa. Sunaaffa kammaginerpaalerniarlugu taanna qinngarisara annersitaaseeqquatigu. Brasiliamiinninni tassa kammaginerpaavara taanna. Tassa illit aamma portugiitut ilinniarputit. Portugiitut ilinniarnerit qanoq ippa? Aallaqqaammut nalunartorujussuuvoq, eqqaamavara atuarfimmiikkaangama malinnaaniarsaralunga nikorfasinnaajunnaarlunga sinilingajattarlunga siutikka annernartarlutik. Kisianni assut alutornaqaaq ilikkariartorlugit, nuanneqaaq ilikkarlugu. Suna oqaatsit tassami oqarsinnaanngoqqaarpit oqaatsit suna? Eqqaamavik? Olá, o meu nome é Nanna. Nanna, tassa uanga nammineq Brasiliami AFS-ernikuuvunga. Ineriaasiinut pulaniarneq nalunngilara aamma ilungersunartoq. Portugiitut ila ilinniaqqaassaammat. Illit qanoq issimava? Portugalimiittut inuit allanut ima matoqqasorujussuusaramik, taavalu ineqarfinni Portomi assut ingammik matoqqasorujussuugami kakkanniakujuusattut. Taava aallaqqaammut nalunarersuarnikuuara qanoq oqaluunniassallugit, oqaluukkumaneq ajoraminga portugisiskutut oqalussinnaannginnama. Kisianni paasivara ilinniartariaqarlugu pulaniaruma oqaatsit. Pipaluk Panissi aamma ilissi ukiut marluk matuma siorna Filippinerini AFS-erpoq. Malinnaaffigalugu qanimut aamma inuiaqatigiinni pulaniarnera qanoq malinnaavigisimavisi? Tassa 18-imi AFS-erpoq. Filippinerini pulaniarsarinera soorunami siullermik pulaniaqqaarpoq. Unamminartilaarpasippaa taava kisianni annertunerusumik angerlarserneranni. Ukua ikiuukkumatuneri, inussiarnersuuneri, taava kissalaartuuneri soorlu angerlarsisertinngikkaat. Soorunami ukua kulturiat aamma allaanerumik taanna pikkunaqutiginikuuaa. Kisianni qanimut malinnaaffigalugu nuannerpoq aamma pikkunarluni, naammassinissaanut kissaannarluni. Allan, illit qanoq eqqaamavigit angajoqqaat qimaqqaarneri? Eqqaamagilaarlugu una Gerti Camillalu. Ilaquttakka. Aa, okay. Okay, yes. Ja. Qanoq illit qanga ilaquttap qimaqqaarpiuk tassa? Uanga 13 ukioqarlunga ernersianngornikuuvunga Qasigiannguani, Viakkut Jensen, Viakkunni, Qasigiannguani. Taava taanna atuarnera inisseriarlugu Nuummut nuuppunga, Nuumminngaanniit taava atuariartorlunga Qallunaat Nunaannut. Illit aamma eqqaamavat una nammineeriartorneq. Ja, tassa una handelsskolemi Qallunaat Nunaanni namminersulerneq tassuunaatigullu aamma ingerlaqqinneq ilikkarniarlugit assigiinngitsorpassuit bussit tamarmik. Suu namminersulerneq tassani ilikkarnartorujussuuvoq. Aap. Ilanngutassiamik AFS pillugu aamma takusaqaqqissaagut. Angajoqqaajulluni meerarisap qimannissaa ilungersunarsinnaasarpoq. Tamanna ukiut 20 matuma siorna AFS-ertuuteqarsimasut misigisimavaat. Nunanut allanut meerarisamik ilinniartitsiartorluni aallartitsisarneq angajoqqaat ilaasa toqqartarpaat. Aallalermat naalliunnaqaaq. Tassa taama ungasitsigisumik qimalerlugu allanut tunniutilerlugu misigissutsit imaannaanngillat. Qanga maanna Amerikamiippit? Bentia aamma Jens Peter Kielsenikkut pania Naja ukiut 20 matuma siorna Amerikami AFS-erusummat akuerisimavaat. Artornapajaarsimavoq kisianni eqqarsaatigalugu inersimasunngornissaa isumaqarpugut isumaqatigiilluta akuerisimallugu. Isumaalunnerlu avaqqunneqarsinnaanngitsoq Bentiap oqaatigaa. Ila, ila. Assorujorujussuaq. Aamma inuttaa ilungersorami soorunami pissutsit nutaanik. Uagullu soorunami tapersersortorujussuarput kisianni tassa ima ilungersornartortai tamakkua isumaalunnerit. Kisianni aamma imaattoq ilaquttariinnut pigami toqqissisimanartorujussuarnut. Taava paasiartuaarlugit isumaalunnerput milliartorpoq. Aamma ukioq ataaseq sivisoorujussuartut isigineqarsinnaasoq taava taamaalilluni naammassimmat nuannersorujussuarmik kinguneqarpoq. AFS-ertitsineq aningaasarpassuarnik naleqartarpoq. Tamanna ilissinnut tulluarsimava? Uagutsinnut tulluarsimaqaaq aamma isumaqarpunga ilaqutariinnut akilersinnaasutut nalilerneqarsinnaasoq. Imaakkami nunanut allanut meeraq aallartillugu imaannaanngitsorujussuuvoq, sakkortoorujussuuvoq angajoqqaalluni. Aamma qatanngutaanut taamatut tunnikuuvoq. Siornatigut sulineq. Naja psykologitut ilinniarsimasuuvoq, tamanna angajoqqaavisa tulluusimaarutigaat. Tulluusimaartorujussuusaqaanga ataatatut aamma isumaqarpunga massakkut Najap naammassisimasai aammalu ilinniarnerani ukua AFS-ereernerata kingorna. Isumaqarpunga kinguneqarsimasoq Naja inuttut assut nukittorsimasoq aamma isumaqarpunga imminut pilersitassani nammineerluni uagut toqqammavigivallaanngikkaluarluta imminut naammasserusutani naammassisimagaa isumaqarpunga. Angajoqqaat uku angajoqqaaqatiminnut siunnersuerusupput. Isumaqarpunga angajoqqaat eqqarsarluariarlutik aamma oqaloqatigiilluarneq ilaqutariit iluanni pilerseriarlugu. Taava nunanut allanut meeqqamik aallartitsineq imaannaanngikkaluartoq, tassami sakkortulaartorujussuugaluartoq aamma akisigami. Taava akissaqaraanni isumaqarpunga taanna tigusariaqartoq. Meeqqamut sakkortoorujussuarmik namminiilernissaminnut kinguneqarsinnaavoq. Nanna, tassa oqaatigivaat uku angajoqqaajusut takusinnaallugu panitsik nammineernerulersinnaasoq. Illit nammineernerulersinnaanngorpit? Ja, assut. Eqqaamavara aallanngilaata qunugisarnikuugiga Brugsenimi aperissallunga ikiortinnissannut. Kisianni uterama amerlanerusunuluunniit sapinngilersimavunga. Suleqaterput Pikki P. Kleist, Kalaallit Nunaanni AFS-ip siulittaasua nikorfaqatigaat tassanilu soqutiginarluinnartunik paasissutissiisussaallusi. Paasisavut kingulliit naapertorlugit Danmarkimi AFS-imi allaffeqarfiup nassiuppaa nunat assigiinngitsut 14-it amerlangaatsiarput. Taakkua tikinneqarsinnaajunnaartutut matuneqartut. Tamanna qanoq kinguneqassava? Ja, tassa oqareernittut taakkua soorlu USA matoqqavoq tassungarsinnaanngilatit qinnuteqaruit. Taava siunnersuutigisinnaavagut nunat allat, nunat allarpassuit qassit 50-iugunarput toqqarsinnaavatit allat. Ivana, maannamut AFS-erfissat sorliit nuannarineqarnerpaappat? Ja. Ukiut kingulliit Italia nuannarineqartorujussuuvoq. Ja. Amerlasuut taanna toqqartarpaat. Aamma Italiameersut allaat aperivaatigut Kalaallit Nunaat pillugu paasissutissanik pisinnaanersut uagutsinnit. Tassa soqutigineqarpoq nunarput aamma. Ja. Tassa AFS-erneq akikinngilaq, akisuukasiusinnaavoq, 40.000 koruuniniit 80.000 koruunit tungaanut akeqarsinnaavoq. Tapiiffigineqarnissamut qularnanngitsumik inuusuttoqarpoq, immaqa eqqarsartut, naa, misilerusuppunga kisianni qanoq iliorsinnaavunga. Periarfissat suuppat? Ja, tapiisartut, aningaasaliisartut amerlaqaat. Ilai allaat oori tamaasa tigusarpaat. Taava tassa akeqanngimmat aallarlutik, tassami ilaa siullermik soorunalimi akileeqqaartussaapput, kisianni taava naggataatigut oori tamarmi uterlutik. Taava AFS Danmarki nittartagaanni listeqarpoq, allattorsimaffeqarpoq, kalaallit suut aningaasaliisartut tapiisarnersut, tassani takuneqarsinnaapput. Tassa juullerpalaartumik isersimaqatigiinnikkut juullip nipitittagaa ukiut 47 kingulliit ingerlaneranni saqqummiunneqartarpoq. Tamatigullu pissangatigineqartarput nipitittakkap titartagartaa, titartaasua, kiisalu kina kikkulluunniit kajumissaasarneqassanersut. Juullip nipitittagaa ippassaq saqqummiunneqarmat suleqaterput Piki P. Kleist najuuppoq. Juullerpalaaq. Juullimi nipitittagaata ukiut 46-ssaat saqqummersinneqarnera maani persuarsiutigineqarpoq. Angutimmi marluk toqqarneqartut maani inersuarmi qitiutinneqarput. Sianerfigineqaqqaarama eqqaamanngilara suna maajimiinnguatsiarpoq soorunami tukakkuuna ilimaginagit. Nipitittagaq siulleq 1974-imi Jens Rosingimit titartarneqarpoq. Ukioq mannalu 35-nik ukiulimmik titartarneqarpoq. Juullimi meeqqat inersimasullu silatangiaasut saqqummersinneqarluni. Takutikkusuppara inersimasunut meeqqat nuannaartartut sapaatip-akunnera. Christian K. Christiansen innaallagisserisutut ilinniagaqarpoq. Christiap akrylimik qalipaasarneq sulinermi saniatigut aallunneruaa. Titartaasarnerlu meeraanerminiit qaatuussaralugu. Juullip nipitittagaanik saqqummiisoq Avannaani Upernavimmi inunngortoq nunaqarfimmi Kangersuatsiami peroriartorpoq. Saqqummiisup meeqqat pingaartillugit qitiutippai. Nalunnginnakku qanormaa meeraqartut aamma atugarliortumik. Taakkua ikerusuttuaannarasut arlatigut taava taamaammat. Meeraannaat taakkua qalipappakka. Kalaallit Nunaata juullip nipitittagaata aningaasaateqarfia kalaallit kulturiat iluaquserniarlugu atulersinneqarpoq. Kalaallillu eqqumiitsuliaannut sanaluttagaannullu atorneqartarput. Aningaasaateqarfillu qinnuteqartunut tapiissuteqarsinnaasarluni. Taannaannaanngilarli Kulturikkummi nersornaat. Ullumikkut nersornialerput kulturprisimi Sisimiuni ilumoorsimavoq. Tassaavorlu Ujarneq Fleischer. Uummaaq nuannersuarpoq. Oqalugaatit taakku tusarlugit nuannernerpaasarpoq. Kingumut qivialaarluni. Tusarnaartut isigalugit. Uummaaq pilluarneqarpoq. Ujarneq taamatut kajumissaaserneqarneri qanoq ilinnut sunniuppa? Uummaaq nuannaarnerujussuarmik kinguneqarpoq assut. Tassa oqarfigivara aamma Kristian taanna imaat qalipaat tassani aamma. Nuannaarpunga assut. Qalipaaneq uummateqarfigigakku aamma oqarfigivara Kristian usornaqaatit aamma illit frimærkilioravit qalipaallutit tassunga pilluaqquarama taanna. Taamaammat autografia nassarpara. Maannga. Nuannaaqqaanga. Kisianni tassa taanna aaqqissuussaq assut uanga iluaqaara aamma tanngassimaarnaqaaq. Ingammik malinnaaffiginikuullugu aamma sunaanersorlu tanngassimaarnarpoq ilaquttannut, qanigisannut kammalaatinnullu qatanngutikkalu. Qatanngutikka aamma. Minnerunngitsumik illueqqama aamma kamiatorakkit tassani persuarsiut tassa. Tamatta persuarsiorpugut. Taamatut tunineqarumaarnissannut ilimasuuteqarsimavit? Naa. Ilimasuuteqanngippunga. Soorunami tusaqqaarakku tupappunga. Una siulleq pinikuusara kulturambassadørimut taanna tupaallaatigereerlugu aamma aatsaat iluamik una. Helena eqqaatsiareerpat tassa allakkat aqqutigalugit attaveqatigiinneq annikilliariangaatsiarmat ilissi suliniarnissinni qanoq malugitigivisiuk? Tassa imatut malugivarput, siornatigut ila juullimi pititaa aallarteqqaaqqaarami. Allaat millionilikkaanni isertitsisarsimavoq taamanikkut, mærkeerannguaq ataaseq 2 øre, nej, 20 øreqarnikuuvoq siullerpaamik atulerami. Ullumikkut soorunami taama akikitsiginngilaq kisianni isertittakkagut immaqa 500.000-iupput massakkorpiaq. Neriuutigalugu suli ila annerusinnaasoq. Peqqutigalugu aningaasat taakkua isertut soorlu atuakkiortunut, CD-liortunut, imaluunniit arlaannik kulturikkut suliniartunut tunniuttaratsigit. Tamakkualu assut iluaqutigisarlugu taamatut tunineqarnertik. Taamaattumik. Juullip nipititagaa tassa ukioq manna ukiuni 47-nngortorsiorpoq. Tassa ukiut 47 matuma siorna 20 øremik akeqarluni aallartippoq. Taava ukioq manna juullip nipititagaani titartaasoq tassa Kristian Kitu Kristiansen toqqarneqarpoq. Toqqaaniarneq taanna qanoq ingerlava? Ukioq manna tassa 2019-imi ima januaarimi aallartittarpugut imaluunniit decembarimi 2018-imi. Taava unammisitsivugut, taava takkussuupput, taava taakkua takkussuuttut akornanni piukkunnarnerpaarsiorluta pivugut. Taamaalilluni Kristian ajugaavoq. Taava taamatut juullip nipititagaani titartaasussanut suut piumasaqaasarpisigit? Piumasaqaatit annertunngillat, soorlu ila una pappiallu A4-aavoq. Ila taamatut isikkoqarnissaa kissaatigisarparput. Peqqutigalugu ila nipitittagannguaq taanna taamatut iluseqarami soorlu uumatut. Soorlu imaakkaluaruni firkantioqqissaarluni taava ila siaarnissaanik akunnallissagami. Qalipaatit suut qanorluunniit iliorumagunik tassa ajunngilaq. Uterniinnannguaq aamma pulaartussarput allat isertussaavoq. Tassami eqqumiitsuliortoq Frederik Christensen Kunngi CD-mik saqqummersitsivoq. Tamannarpiarlu malunnartinniarlugu Nuussiorfikulu ullumikkut ilassaqatigiissitsivoq. Kunngip saqqummersitaa uterfigissavarput. Tassami Kunngip kunngip ilisarisimalluinnagaasa ilaat pulaatsiassavarput suleqaterput Paul Wiele peqatigalugu. Tassami ilisarinerulissagutsigu meeraanera aallartiffigisariaqarparput kunngillu pissusaanik ilisimaarinnittooq tassaavoq Aleqaa. Illumi ujaqqanik. Unaarnaq, 80-inik ukiulik, Aasiammiu, Amalia Kuitse, Frederik Kunngi Christensenip aleqarivaa. Faartarput akullernut ilaavoq, nuqarliit ilagivaat, nuqarliit pingajorivaat. Qatanngutigiit quligiluaapput, Amaliallu meeraanermini Aqqaluani Frederik meeqqanit allanit allaanerusoq eqqaamavaa. Aalajangiussisinnaaneralu sutsigulluunniit, taanna maluginiartarparput tamatta illoqatigiittugut. Ima, aamma imanna perlequjaatut paannilluni allatulluunniit naammagittaalluni pini ajorpoq. Taannartaa immikkoorutigivaa eqqaamasakka malillugit. Meeraanermi nalaani Frederik annertunerusumik massakkutut suliaanik soorlu qalipaasarneranik eqqaamasaqanngilaq kisiannili. Ima eqqarsaatiminiitissimavaa taamaattumik, Danmarkimeereerami uterami taanna ilinniassallugu siunniussimasaa paasivarput eqqumiitsuliornermi ilinniarniarluni eqqaasaqarnera. Sunaaffami piviusunngortissagamiuk siunissami. Meeraanerminnilu nipilersorniakujunneranik aamma eqqaamasaqanngilaq. Kisiannili nalunngilaa Frederik erinagittuusoq. Erinarsuataartarpugut soorlu assut atuarfimmi kisianni imatut immikkoortumik ingerlatinngilaa nalunngilara taanna. Amaliakkut Frederikillu ataataat aammalu akkaavat eqqumiitsuliortuusimapput. Aqqaluanilu Frederik taakkunannga ingerlatitseqqiisuusoq ilimagivaa. Meeraallutali akkaara Uusaqqak toqoreernikuuvoq eqqumiitsuliortuuvoq taanna nammineq privatimik ingerlatannguamini assilialiortarluni. Aamma ataataga taamaattuuvoq. Kisianni angajumisut imannak saqqummertiginani suliakkerneqaraangami suliarisarpai kusanartunik aamma assassullaqqittuugami. Imaassinnaavoq qatanngutigiitta akornanni taanna malinnaasoq tamakkununnga. Imaassinnaavoq. Ulluinnarni akulikitsunik attaveqatigiittanngillat kisiannili. Nammineerluni akuttagaluartuni sianerfigisarpaanga. Suliaminik naammassisaqarsimagaangami imatullu saqqummersitsinermini iluatsitsilluni taamaaqataanillu pisimagaangami nalunaarfigisarpaanga. Nuannerpoq taanna attavigisarmaga soorunami maannamut suli taamanna akuttagaluartuni attaveqatigiittarpugut. Aqqaluani Frederik nuuteqqamik saqqummersitseqqissamaartoq tusarnikuuaa. Soorlu apersorneqarnermini taanna eqqaanikuugamiuk. Qilanaarpunga aasiit aamma mininneq ajormanga saqqummersitannguaminik. Taannartaa utaqqissuara qilanaarlunga neriuppunga aasiit minikkunnanngikkaanga. Imatut tassa uannut nassiuttagai. Aap. Atuakkiannguani. Tassa maani aallakaatitsivimmi isersimaqateqalerpugut aamma tassa Leif Sundvig Emanuelsen, Frederik Kunngi Christensenip saqqummersitaa nutaami Kunngi immikkut tassani aamma nipilersoqataasoq. Leifi, Kunngimuna nipilersuusiortutut taalliortutullu suna immikkuullarissutigigaa? Tassa immaqa oqaatigisinnaavarput, siullermik taalliaa eqqarsaatigigaanni. Taalliortariaaseqarami, immaqa oqaatigigaanni tarnimut iluartunik. Taavalu anersaakkut oqortunik. Oqaatsinik, pinnguartariaasia, taama oqartarmata, pinnguartariaasia, eqqarsartitsisinnaallunilu, qungujutsitsisinnaallunilu, immaqa aamma, uissuumititsisinnaalluni pigami. Taama oqarnini pissutigaara uku, CD-liaani taalliaat kisiisa eqqarsaatiginagit kisianni aamma atuakkatigut saqqummiuttagai, taalliaat erinaqanngitsut immaqa taama oqaraanni. Taakku aamma atuartarnikuugaanni, paasineqarsinnaagami imaattoq. Qamuuna misigissutsimivut, aamma uninngasuunngitsoq. Aammalu eqqumiitsuliortuugami, soorlu qalipaasarluni, allatigullu suliaqartarluni. Immaqa taamaattuunini pissutigigunarlugu aamma oqaatsit tungaasigut pinnguallaqqittorujussuugami. Oqaatsigut uanga eqqarsartaatsikkut ulikartaartittaramigit, kisiannilu tusarniitsuliussanani. Oqaatsitta aamma eqqumiitsuliornerup immaqa isaa atorlugit aamma aserortinngikkaluarlugit, tusarniillisanngikkaluarlugit saqqummiussinnaasaramigit. Taavalu una erinniortariaasia tikissagaanni aamma. Erinniortariaasiana soorlu uani ukiuni 14-ini angajulliuvoq. Uangalu erinniornikkut eqqarsartariaasia aamma eqqarsartariaasia allarujussuuvoq. Kunngillu immaqa 60-ikkunni, 70-ikkunni qanga ila erinniortariaatsimut ilaatigut assingugaassinnaasunik eqqarsaateqarluni pinngortitsisartoq taanna malugisarpara. Kisiannilu erinnat taama ittupajaat immiullugu aallartikkaangatsigit inernera aamma alutornartunngorluni inerneqartarmat immikkuullarissuseq oqaatigineqarsinnaalluarpoq. Taallartaa taakku uterfigilaarutsigit, taallartaa siillit qanoq sunnertarpaatsit? Tassa oqarnittut uanga aamma tassa uanga iluatsitsillugu kunngimmat aamma tunisillattaasartunga taallani atuakkiamini saqqummersitaminik. Qupperallattaasarakkit atuakkap allaat immaqa sipaarlugit. Suli tunissusia kingulleq naannikuunngilara, arlaatigut pisariaqartillugu misigigaanga aamma qupperartarakku. Tassa misigissutsikkut arlaatigut toorsisinnaasarpoq. Assersuutigiinnarlugu aamma saqqummersinnikuusai, qanormaa ateqarpa, Qaqqamut, qanormaa taanna nuannaartigalugu puigorpara. Pavunga Qaqqamut. Ja, soorlu ila taannaannarluunniit eqqarsaatigigaanni takorluuilersitsisarami. Filmiaqqatut ittunik qamuuna isiginnaagassillunga. Taamaattumik uannut aamma ajunngitsumik sunniuteqartuaannarput. Ujarneq illimmi kunngip taalliai arlaatigut ilinnut sunniisarpaat? Soorunami aamma taanna Pavunga Qaqqamut taanna eqqaariaaseq, taanna affaa aamma uanga eqqarsaatigeriartorlugu tassa. Ilaaffik eqqaalluarpaa taanna takorluuititsilluartarami. Ingammik nammineerluni misiginikuullugu Qaqqamukarneq assersuutigissaanni immaqa pinngortitamiinneq. Qanoq nallarluni orpikkanut qanoq misiginarnersoq ila taanna. Assersuutigalugu taannaarannguaq misigissuseq. Nalunarpoq qanoq oqaasinnguissanerluni tassa kisianni kunngip taanna erserserluarsinnaavaa. Tassa CD-liaa saqqummersoq ullumikkut ilasseqatigiinnikkut saqqummiunneqarpoq. Maannalu aamma pisiassaalereerluni immiussinermi suleqatigalugu kunngi qanoq ippa, Leif? Ja, tassa uanga immaqa oqartarpunga iluatsitseqalunga CD-liaani kingullerni marlunni peqataagut massakkut aappassaanik. Suleqatigalugu ila oqarnittut uku erinniortariaasii assersuutigineruillugu immiussilluta aallartikkaangatta imaaliortaratta, soorlu nammineq guitarigai, patiffii atugai, Angunnguup guitarertorisat tassani kuani kingullermi aammami kingulliup tulliani Angunnguaq Larsenip issuarluni guitarertarami. Tassaniuna maluginiartariga 60-ikkunni, 70-ikkunni periaatsimi ilaqartartut. Soorlu nipilersugaq sutaqarpianngitsoq aallartikkaangatsigu, qanoq oqassuunga, qaleriaarilluta ima ingerlanitta inernerisaramiuk, eqqumiilaaqqinnaannguamik, nuanneqqinnaannguamik inerneqartarluni. Taavalu aamma eqqaanngitsorusunngilara erinarsortorisarput taakkunani aamma CD-ni kingullerni marlunni Nahumi. Nahumi, aappi, ima. Taakkununnga erinnanut tulluutiffaarattutut tusaaneqarsinnaasarami. Nipaata minguuppalunnera, eqqissisimarpalunnera, taakkununnga taalluni erinnanullu suliaralugit immiussatsinni naleqqulluinnartarami. Taamaattumik Unnia una CD saqqummersoq ukiut arfinillit, ikinnerpaamik ukiut arfinillit immaqa amerlanerulaartulluunniit atorlugit saqqummerniasaarsimaluni suliarineqarujoorsimasoq. Aap, tassa. Aqqutaa qanoq issimava? Aap, tassa imaattoq. Immiussisarneq ullumikkut 80-ikkut 90-ikkullu naajartulerneranut tut ippallaannginnami. Tassa imaappoq massakkut qarasaasiat sumunnaanneqarsinnaasulluunniit atorlugit immiussisoqarsinnaagami. Taava unaana taama ukiut amerlatigisut utaqqisimanitsinni ila pissutaasutut ilaasa kunngi nammineq ullumi oqarneratut aammalu Kuuppiup oqalugiarnermini oqarneratut ima ajornartorsiuteeqqat ajornartorsiuterujussuillu immiussinerup nalaani takkuttuartartut pissutaaqataasarput. Pingaartumik aamma immaqa oqaatigilluinnarsinnaavara nipilersoqataasut ilaatigut piffissaat, kisianni kunngip atorusutaasa inuit piffissaat apeqqutaalluinnartarnikuusut. Arlaatigummi inuttaata aalajangersimasunik piumaffigisarpaasi imaluunniit qanoq suleriaaseqarpa taamatut nipilersortartunik suleqateqartarnermik? Soorluuna taama maluginiarpallaarnagu. Soorlu uanga pattatakka eqqarsaatigalugit pattakkiartorlugit iseraangama assersuutigiinnarlugu CD-iliani kingulliup tulliani nuliara maani Nuummi Musikskolemi ningiugallarmat kammeratereerfigalugu atorniarfigisinnarlugu Leslie Aarilerlu takanani immiunnikuuarput. Naluillugu pattatassami qanoq inerneqarnissaa. Kisiannili misilittaaneq, misilittaapallanneq, taavalu uanga nammineq aamma pattattartutut tunniussaqarusussuseqarnera, piumassusera, immaqalu aamma anersaanisimaarnera taakkunani minutsini ila atorluarlugit, taavalu Joorsip aamma immiussisorisatta aamma peqataalluarneratigut, ilaatigullu aamma siunnersueriallaqqinneratigut inerneqartarpoq CD-mik tusarneqarsinnaasunngortumik. Aamma qularanngilara uku nipilersoqatigiit allat aamma taamaattarsimassasut. Kunngip suleqatigiinnera apeqqutigeriarakku immaqa uanga uunga sangutissinnaavat Joorsip suleqatigiinneranut. Tassa Joorsip teknikkikkut aquttuuvoq immiussisuulluni. Ilaatigut kunngi peqataanngikkaluartoq immiussisuusinnaasartoq. Taamaattumik Joorsip uagut immiussinermi suleqataasugut taamatut katitigaasimanerput aallaavigalugu pinngortitseqataasoq oqaatigisariaqarpoq. Kunngi eqqartungaatsiarparput, taavalu inuttaa aamma soorunami aamma oqartittariaqaratsigu. Kunngi maanna tassa sisamassaa saqqummersitsivoq. Tusarnaartut nersualaarinnittarnerat kajumissaatigilluartarlugu oqarpoq. Nuuk silagisseruttortoq Frederik Christensen kunngi suleqatitta Peggy P. Kleistip Nuutoqqami naapisimaarpaa. Imaallaammi aamma kunngi qanoq taagutigilersimaneraa tusarparput. Uanga illit una ingaamakkulu tamatta Aajuna nuuteeqqamik sisamassaat saqqummersitsisoq tulluusimaartoq. Piumagunik qitissinnaapput, eqqissillutik tusarnaarsinnaavavut aamma. Nuuteeraq una kunngi immikkut ukiut arlerlugit suliaagaluartoq. Ullumikkut saqqummersinneqarpoq. Nipilersortartut katillugit qulingiluat suleqataapput erinarsortoralugu Nahumi Kreutzmann Pedersen. Nuuteeqqallu naammassinissaa tikitserlugu ilaatigut Joorsi Sørensen suleqataavoq. Joorsip nuannarigami erinnat taallaalu. Taava kajumissaariinnavikkami qaa immiusseqqinniarta. Taava taanna peqqutigalugu immiussivoq. Nuuteeqqami ilaatigut taalliai pinngortitamut inunnullu tunngasuupput. Taallat ilaat 1978-imi sanaajuvoq sinnerilu 2004-miit taalliaallutik. Kunngi Uummannami 1952-imi inunngorpoq. 1952-imi kunngi Frederik Qutaluat dronning Ingrid tikeraartut Uummannami pisulluni inuusimagama. Taava sanatoria nutaaq. Børnesanatorium. Atoqqarfissortussaagaat. Kunngi Frederik Qutaluaq oqarsimavoq: Han skal have Frederik. Tamatuma taama ateqarpoq. Nuummi Grafisk Værkstedimi 1975-imi ilinniariartoramili nunagisaminut uteqqissimanngilaq. Avatangiisersuaq kusanalaarlunga. Inuit tunissarnilaarlugit. Suli angerlanngilanga taamani. Kunngip Parkinsonimik nappaateqarluni 1999-imi paasivaa. Nappaateqarninilu aporfiinagu eqqumiitsuliortutut suli suliuarpoq. Qaammatillu tulliani qalipakkanik saqqummersitsissaaq. Ilaquttaminiillu tapersersorneqarluarpoq. Tapersersorneqartupilussuuvunga. Annertusersorneqarneq ajorpunga suliaqateraangama. Sungiusimaannarpaa uani nipeqarneq sulisunga. Taallat erinnat sitartakkat, hipitittakkat allallu kunngip suliai ikinngeqaat. Kulturikkullu nersornaatinik arlalinnik nersornaaserneqartareerluni. Assut pissatsinnartartupilussuuvoq assut. Taava tunineqarluni. Taava tatigineqarneq ila. Suliallu paasineqarsimanerat. Akuerineqarneq. Nukissarujussuarmik tunissaq. Aamma pisussaaffiliivoq. Maniassiusutut isigineqarneq. Pisussaaffiliivoq peqqissaarluni nuunissaq. Ujarneq illimmi kunngip suliaa qanoq tusarnaartigisarpigit? Tassa soorunami ukua isiginnaassiarnikuugamik Nunatta Isiginnaartitsisarfia peqatigalugu. Taava tusaanikuuakka nipilersuusiai. Kisianni qalipagai. Uanga taakkua pilersuarpakka. Qalipagai nunngilakka nunngilluarpakka. Pilerisinnaavakka. Immaqa nappaateqannginnerani, taava nappaateqalernerani peqartuuppat millionæriusuguma arlaannik pisiaqassagaluarpunga. Leif, illit tassa ukiuni arlersuni kunngi suleqatigillattaasarpat, kunngip suliaasa inuit akornanni qanoq nuannarineqartiginera illit qanoq maluginiartarpiuk? Tassa malunnartaqaaq uanga aamma uku tulli, inuusuttut tulli angalatigisarnikuuvunga aammalu ilimanarpoq suli taamaassallunga. Angalasarninni inuppassuit naapittarnikuuakka aamma kunngip suliaannik maluginnillutillu sunnerneqartarnikut. Aamma festerpassuit peqataaffiginikuuakka, soorlu nereqatigiinnermi erinarsuutissat nerriviit qaaniitinneqartarput. Taavalu kunngip suliaasa ilai aamma tamakku akornanniittarput. Taamaattumik isumaqartarpunga sineriak tamakkerlugu kunngip suliaanik peqartoqartoq annerusumik minnerusumilluunniit. Taamaattumik isumaqarpunga kunngip suliai malugineqartartut. Aammalu una neriuutigivara CD kingulleq saqqummertoq aamma pisiarineqarluarumaartoq. Tassa una saqqummersoq, saqqummersitap maani nunanni taamatut qulequtallip malitsigivaa. Una kunngi immikkut taanna saqqummersoq nutaaq. Qanoq arlaatigut assigiinngissuteqarpat taakku marluk? Produceritut nipilersortartutullu nalilissagaanni imaaliinnarlugu, namminerlu isumaqarpunga una CD kingulleq nipimigut pitsanngoriaateqartoq. Imaanngikkaluartoq una kingulleq ajornerusutut nalilissagakku kisianni assigiinngissutai immaqa uagutsitut ittut tusaasinnaanerugunarpaat suut allannguutigisimaneraat. Kisianni una oqaatigilaarusunnarpoq, nipilersortartut assigiinngitsut taakku kunngimut peqataasut katitingaalluarsimanerat malunnarami. Uanga nammineq misilinnikuugakku kisimiingajallunga, immiussillunga, tuapparpaat bassi, guitari, pattagissi, erinarsorneri, anersaavata erinnap ila nassaariniarnera uannut ajornakusoortorujussuusarpoq assigiiaarpallaanik piginnaanilimmik suliarineqaramik. Kisianni uani kunngip saqqummersitaani taakkua kingullerni marlunni ilaaffigisanni misigissutsit inuit assigiinngitsunik misigissutsillit katiternerisigut, erinnap aallaqqaammut oqarnittut guitariinnaalluni malitassatut immiunneqarnikup, tassanngaanniit aallartikkaangat taakku inuit assigiinngitsut piginnaasaasa katiternerisigut inernera naggataatigut ersertarami. Taavalu oqarnittut aamma Nahuumip erinagilluinnarluni toqqissisimaqalunilu ila nipeqarnermigut naggataatigut naqissusertaramiuk erinaq nuannersorujussuarmik eqqissisimanartumillu inerneqartinneqartarnera taanna, isumaqarpunga oqaatigisariaqartoq torrallatattut. Taamaattumik naluara, inuit tusaarunikku nammineq aamma nalilisinnaassagunarsisapput kingullermik saqqummertaralugu nutaaq qanoq assigiinngitsuunersoq nalilissallugu. Ujarneq, illimmi una nutaaq tusarnaareerpiuk? Naamik suli. Tassa taamaallaat aatsaat ilanngutassiaq takusannik taanna takusara tusaavara. Pissanganaqaaq, imaat Naleraq Eugenius suleqatigivaa kunngi. Saqqummersitsinerani qullileriumaarpoq. Taava suleqatigigakkit Naleraq. Eqqartorsuarpaa kunngi. Allaqqaataaninngaanniillu malinnaaffigaara. Taamaammat pissangasorujussuuvunga aamma uanga taanna paasivara saqqummertut pisiarissavara. Illeq nutaanik saqqummiussassaqarluni marlunngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq, isiginnaarluarniarisi.